on see lugu, et minu, kui ma olin väga väike, siis minu onu oli rockstar. See oli väga, väga mugav. Väga mugav, kui onu on rockstar. Kodu oli kogu aeg pille täis. Muusikuid vooris väga palju edasi-tagasi. Ja see võlus mind hästi, hästi väiksena ära. No need pillid ja muusikud ja need jutud, mida nad arutasid seal hommikuni köögilaua taga. Ja see tundus kõik õudselt põnev. Aga päris väiksena jäi see pillimäng jäi ikkagi selliseks, et rohkem nagu võtsin selle gitarri sealt kotisest välja, läksin peegli ette lihtsalt nagu vaatama, kuidas see välja näeb selle ajal. Noore jazzi talendi tiitel tuli mulle eelkõige suure üllatusena. See oli tõesti suur üllatus, sellepärast, et ma päris täpselt ei tead, mis see on ja mille eest. Ja ma olin ka selle, see oli aeg, kui ma õppisin Rootsis. Ja mulle tuli see, ma ei mäleta, kuidas see info minuni jõudis tõenäoliselt interneti vahendusel kirja näol või kuidagi nii. Ja noh, see rõõm oli ikka väga, väga suur. Ja ma mäletan ka kõige rohkem seda võimalust, sest ma mõtlesin, et jess, ma saan tulla oma Rootsi bändiga. Saan tulla siia ja näidata, mida ma olen, millega ma olen tegelenud või mida ma olen otsinud ja mida ma olen leidnud ja mida ma ei ole leidnud ja mida ma otsin. Ja see kontsert jääb väga, väga, väga meelde. See ei korra see esialgu ära, aga see tehti järgi. Et see preemia tekitas väga palju rõõmu minus. Täna ma mängin sellise koosseisuga nagu trummidel on Ahto Aabner. Klaverit mängib noor jazzi talent, ma aastat ei mäleta, Joel Rasmus Remmel. Ja Heiko Remmel. See koosseis ei ole kunagi varem koos mänginud ja me oleme üldse väga vähe mänginud koos. Mina Ahtoga ja Joeliga siis mõnda aega Hedvig Hansoni bändis, aga ka mitte väga pikalt. Ja Heikoga ma ei ole kunagi mänginud. Küll aga ma olen käinud neid väga palju kuulamas ja nad on väga inspireerivad muusikud minu jaoks. Mul on tükka aega see unistus, et ma tahaks, et tuleks see aeg ja see võimalus nendega mängida ja nüüd selle tänase ürituse läbi see võimalus tuli. Ma ei pidanud kaua mõtlema, kellele ma helistan. Ja me mängime kas ühe või paar minu lugu. Keegi ei tea seda saab kohe näha. Aga need on sellised ideed, mis mul on olnud laagerdunud mõnda aega ja ma olen mõelnud neid ideid siis finaliseerides või vormistades nende inimeste peale. Et just Joeli, Ahto ja Heiko peale, et selle koosseisu peale. Et vaatame, mis saab.